¡Wow! Parece que se están divirtiendo. Las hojas no están hechas de dulce. Siempre tienen un sabor amargo. Come como un ave. Quiero comer gomita de oruga. ¡Ah! ¿Están deliciosas? Ese es asqueroso. No hay manera de que las orugas sean sabrosas. ¿Eso crees? Apuesto que si fueras un ave te gustaría. La oruga se alimenta de la planta. Luego el ave se come a la oruga. Luego el ave grande se come al ave pequeña. El ave grande muere y sus restos se descomponen, convirtiéndose en una rica tierra fértil. Y de esa tierra nace una nueva planta. Y luego la oruga come la planta otra vez. Y así el ciclo de la vida continúa. Una ley de la vida a la que llamamos cadena alimenticia. ¿No es fascinante? Oye, dulce princesa, ¿las aves juegan fútbol? No te